Mayambu Kurumjari Adomna Yengbiribasi Impact News ni Impact Healing for a Healthy Manipur da ay Momoka Salam na Mayambu Taram Okchari Chahi Khudingi Malemgi oina April 3 asibu World Health Day haina palan tawnari Chahi asigi oina su lakliba April 3 asibu Building a Fairer Healthier World for Everyone haiba theme asida World Health Day ki thoram pangthokadawri ngasi healing ta khana jagadawri ba topic asisu Hiramasigi matang da pukhacharaga World Health Day ga mari leinana lakhachabani ngasigi akoigi studio da lengsingduna laibiriba expert asina Professor Brogen Singh Akoijam HOD Community Medicine and Dean Rimsni Dr. Bu ahan bamakta da taram nokchari Dr. ahan bamakta da akoina khamjani se lakriba tang tare se World Health Day oire aduga mahaki handak chahigi oina magi theme asisu building a fairer Healthier World for Everyone haiba theme se we hit theme masigi lunggi oiba wakhalon china karino haibdo khangja khogi si WHO gi mapuk nomini 7th April habsi sahi coding ge khoi all over the world masi observe to dana dum lapani masigi theme sigi nungge bo wakhalon haiba tare madu tawdring ida pot ani amakata hana thamjage khogi 2015 da UN kogi Prithvi isibu kogi lairiba mioi khudima ase kogi chap manaba miyeng amada yengnanaba chawkhananaba kogi scheme haigadra kogi initiative am tawi maduba koina sustainable development goals kawi masida goals taraga taret lei hariba goals si karino haibda samna haibda moina 5 P's hai masi planet centered oiba haide akoigi leiba akoina hojikji hingiba planet asi masibu kanba haibni masi khoda moina akoigi environmental degradation or climate change kana akoina tongnariba sense akoigi planet sibu kanba haiba mani ani subudana people centered kawi adi leiba mi khudima ase sab manana akoigi anaba nadaba natakana akoigi ina khumba khundaba mana akoigi Africa ki masani man America masani man Asia masani haiba adugumba natraganu pani nupini lairabani na khumni haibasi punama asi sapmar miyoeng amada yengba adugumba planet amo henba ahum subudana akogi prosperity hai leiba mi khudima ase akogi hoji se prithvi da million mayam khoi chara hendra no mi chara ama phabu chabang adana lei punama ase yaudaba mi pung khudima ase kogi prosperity leinanaba adugumba pandam mari subadana kogi peace haibani akoi hoji lairiba kogi prithvi asida lairiba si bapam khodimakta khana chainaba internal conflict aro country manung do aro natraga country ama go aro sumba conflict mayam asina pik thandana tangdu leita daba adugumba kogi prithvi mani akoi hoji hingiba si masi su lokthoaga yamna peaceful oiba adugumba world ama oinaba the last na kogi partnership haina 5 P's ha jinga sagi people planet prosperity peace adu last case na koi partnership haidi haiba pot khudima ase phangnana ba hona ba koi masi individual oina natraga na karigumba country ama khakta oina natraga na karigumba department ama khakta oina moi mathandana thabak se surga yaroi da banina masi partnership da ka lei country punjana bani khangde department punjana bani khangde punna work to minaraga hai ba sumba planet asibu kannanaba mi khuding asibu sab mana mawang amada leminanaba hai ba pandam du da semkhiba adugumba goals taratret jawba initiative amani handaki World Health Organization ki World Health Day ki theme ase masi ga su khara mari leinai mana hai se build a fairer healthier world haibani Prithvi the is a fairer having a sagi have the me mayamasi amata kogi manadaba mi yeng oidaba mayam fair oiba discrimination yaudaba yam justful justice haibatare masiumba Prithvi ama sagatpa at the same time labor mi khudima asicho kogi masamau phaba mi khudima oiba yananaba adugumba thim da toba slogani handaki build a fairer and healthier world haribase aduna theme asigi manungi wakhaldi hojiki haribasini aduga loina na amu ani shubadana handaki
COVID pandemic last year dagi tarokibasina maram oiraga hairiba theme ase asuka amu important ore maram de karigino haibada hana leramba khoigi gap haibadare there's lots of gap haidi ina khutba lairabagi masigi gap leramba lari haiba heitaba adagi khoigi doctor makta hairo doctor masing ji yamna yamdaba laiba even country manung dasu state ki khenaba lei sumaina tawdana khoigi khenaba mayam ama leibase masi COVID lakpadagi hairiba khenaba sing ase hauji mitsina khoigi hana uramdragasu yam line ubangame aduna masine hena potential tawba masine hena khoigi khudong ngasagi uramdaba mayam du uhalakpasina prithivida leba mi khudimak leaders mayam masina hauji khalibasi masisu COVID sisu thengnaba at the same time ngasagi akhoina ju hana dagi hongna masigi pandam masi ngasagi sustainable development goal gi makhada prithvi se chapmara prithibem oiba haibagi pandam se masi punna hona minaba daka leina haibagi wakhalon haibatare ani sina mang tharaga ni hoje akoigi world health day hoje haiba building a fairer and healthier world hare ise masigi themes ado Dr. Makatang khangjarning sina koige health inequity haisina karino masina kambano haibada tumsu khangjar health inequity habasi masisu part amani ngasai dugi adugi inequity laibuduna maram moidena hojike akoina fairer and healthier world hare ibani health inequity habasi akoigi mastage and concept ani khak sum haijage aham da koi equality habamalai ani sebuduna koi inequity habani equality habna chap mana bahaibani aduga in akoigi inequity habana daka hena leiba mid da hena pi bahaibani ko dumain tawdana akoigi health inequity habasi akoigi health ki si daka leiba ma consult tawbani khangdi doctor unabani khangdi operation khangdi aduguma daka leiba aduga daka leiba poto phangdabado khana amana yamna laina phangba kana amana yamna wana phangba a phangdabasu yawba sumbaga inequity jibune koina health inequity haribasi the health inequity abadi masi samna harabada prithivida leiba mi khudimga se mana daka lekpa matam ad mana leiba mafam duda hairiba magi daka leiba health mari leinba pochai sing ase layengba makta hairo natraga pautak makta horo advice makta horo punama ase phangba dubune koina health equity haribasina madu phangtabadubuna koina health inequity habani masi tholokpa yabagi maramding asa hagiba mayamdani lairaba arga ina khunba haibagi divide ama lakpase masina ina khunba singsidhi hauji paisa paibani private hospital ni khangde amade chalaga hekta yam line yengba ngammi adu ngasagi lairaba amadi hariba potu madu yengba ngamde madu yengba ngamdabaduna moina ngasagi phangdrabanina moida khudongchadaba helali khudongchadaba natna sibana ba bhaw moi helai sumai tawna khogi difference ama laise lairaba ina khunba haibna chingba aduga prithvi go ni yengaga na mo khogi sakhatpa mafam america gumba hairo natraga europe hairo natraga sakhataba africa gumba to some extent india gumda hairo sumai tawdana sige da ju khenaba lakpasina ngasagi treatment do phangtaba magi phambam thokpa treatment phangtaba maramdi yamna laikre habidi madu ngaki expert doctors in the what pan oibe yai natraga koi health system se phajana leitabdagi oibe yai natraga paisa do leitadana ngasagi port mayam do tonglana ba port mayam do leitadana tholokpa yai smai tawdana leiba port asibune koina health inequity haribasi ana masi achauba problem amani masi ethics from the su lei haidi koi ina kara khumami natraga aphanuai mi singse ngasagi lairaba kano si masi yengjan biba kano to ba habasi masi yam ethics from the yengaga so masi tawbam thokpa duty amane na koine lawbi yai compulsion nate ethics habasi compulsory oi habanati tawbam thokpa akoi humanity gi yengaga adugum dubune koine ethical oiba ethics haribasi adugumba wakhal chenba masu da kale hariba pot mayam asi masi akoi prithvi stegi punama ase loinama phangange health inequity ji manghang kharge health equity phangange haraga di hariba pot mayam se da kale to makatana sarde khangjani sina khogi universal health concept sina sigi matang da su khangja ho universal health coverage haveni ko masi universal health coverage ngasagi kaidobagi khone universal health coverage hari ino haragadi hoji haigrba kano sige mari amuk leinare health inequity level sina marum oidanani kone health coverage hari je health inequity je ngasai na haigibdu masdai sida koina khanaba yabase universal health coverage ka puna ani se khanaba yabasi koina health inequity haraga
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ inequity ꯂꯩ community ꯗ inequity ꯂꯩ national level ꯗ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒ world ꯒꯤ level ꯗꯁꯨ inequities ꯂꯩ imung manungi inequity haragadi imung manung amada leiba matamda akoigi ana layangba hairo amada hairo akoigi khitang neglect tawba population haibitare masi akoina people with vulnerability kawi sometimes kana makharana masi vulnerable population haina ju khangnei khudamoina akoigi ahlaman haibitare sahi chappa ngamdra khotpasi akoina khara adum imung manungda neglect tawbagi kano ama lei masi akoina ageism ju kawi adi moina ju phajana demand tawba ngamdre akoina ju thapak chinbana oibe yai or akoigi nature no oibe yai ahalaman singji akoina phajana yingchim ngamda ba taka lera ga ju hospital da pudana doctor ge tana dana tawbida ba masi akoi inequity amani ngasai ma gi phangbam thui bani tawbam thui bani adu akoina masi neglect tawbase masi ji inequity makhala bani smai tawdana nupa nupi habisi da su akoigi swai da bawba dum thokta badi nate adu bu karigumba state khara nataga country khara dadi nupa nupi gi marakta su nupi singsina khara disadvantages or the position da lei isam samna harabada india gi state khara da su nupa macha amaga nupi macha amaga naba matamda nupa macha naragadi moi yamna tuna doctor da chatna layeng da na tawbugi adu mai wa khalai adu nupi macha na naragana yumda dum laikai gi mai ba khangde ma khangde natraga local quacks haine koina masi gumbada dum yengaga attention se kya pibi daba masi family level da thokpa or in a way this is also in the community level da thokpa dugumba inequity amani masai gi jahi natraga sex akoi nu pan nu pi gi khenaba sumaina tawba khopadagi laiba pose aduga hojiki matam sida di muk sex da jom andopa dimension mam sun la e khoi gi andopa third gender I will mayam am leiba ji moi gi chu mu atopa problem achobom la for example as a hospital da moi ji admit a matam da karai de admit awgani nupa rom da tawgidra nataga nupi rom gi ward tawgadra haibna singba masi ju masi gi jo khoi khanbam mam thoi masi ju masagi health inequity gi makha da la ka dori bani anu masina community level da or societal level da thokpa dugumba kaino amani aduga societal level da na mu ngasagi community level da ngasagi third gender gi dumasu yamna phajaba example amane lobu yare mari family da natana ngasai mapan thokraga community da hospital level da akogi state level da aduna society level ha bitare adum lere ani subadana ngasagi akogi racial discrimination ha bitare ko akogi swide chingmi tamin haibna chingba natraga yamna lamna leiba lai su hejadaba wazu phajana ngang ba hejadaba mi do akogi fazana koina treatment tawidaba hospital makta oiro magi chinbi na buganu leita banina koi pibam to ba health care je pidaba haibitare masi pidaba se intentionally oibe yai natraga khangda ma sai ngangna badu leita na amaduna khoigi ngangna bamsu leite gyan su ta de khote na pidaba su oibe aduna phol je kana ge no haina thiba natabada sagugumba khoigi health inequity haitare masi yamna lei khoigi societal level da su aduga national level da ngasagi racial discrimination la khoi all over the world ngasagi khoi na samna the blacks kana hainaraga khoi no to banda ki even corona da su tawri dune all over the world khoi gi sakkum basi khoi gi chinese ki kano se khoi gi discriminate to na ngasagi discriminate to hospital chatpa makta de hairo treatment ill treatment to khoi gi phamam to hospital care phangata ba du mayam ho u gi basina khoi na at the level of this national level or even in the world level da thokpa makhalamani at the same time in sai jo mu haja kre pithribi wani yengura ga de mu chakot pam pham sigai chakot tam pham gam pan ba matam da healthcare service se asoke matik khena kre even india da america ga pan ba matam da jo to some extent akogi chakot pa delay gumba ngasagi mafam chaba mafam da leba da di almost at par ne have yare manare have yare adubu Manipur guma mafam anga panama matam dadi sumna gi akhoi naraga kuina naraga yengba laina khasi asugum dadi thodona yamna khenaba leitre na lobu ya adubu khwaidagi maru oi base koina karai de lakhe have the emergency care akhoi accident thokpani khangde tuna heart attack thokpani khangde masigum bugi treatment thokum matam sida ji asok mate khena gre haidi khena ba ji right from the very scene ko ngasagi thui accident thui ba scene natraga heart attack torba yum dagi holaga hospital yorpa masibaugi kano sida khena basi asuke mate adum lei mai sakopam pafam na yamna heli so mai to the device yamna lei aduga masi ai kona so mahajara ke ngasagi illness and wellness concept lakpu kanda khogi health gi matang sida di
health haraga koigi praja mayam na haiba tare aduga India gi concept di health haraga koina doctor sangda layeng bu si khaktang oina khanne ta sengmadi madu natti health haiba sidi hakchang phana leiba haibani laina pakta bugi wanga tanati madu torpo matam dadi amung asagi doctor Singh ngatana natragana hospital ngata yaraktre matam dadi ato pa kogi sector haibitare or department haibitare mayam amagi important ore kudamoina akoi phajana hakjang phana leino hono da chaba thakpa yamna phajana chaba thakpa haibase doctor na pigada nate masi agriculture department masigi innovation tawraga ka food security ka yam lady government na moi pds system taw masigum se lakada bani lai shu haibase ke health yam mari laini for example mai taw da top sector mayam lakhini madu mayam do la kanda khogi health si manar kadabni adu device krai de la ke have the lai shu haibase ojigi developing country ga or developed countries ga yam thina khenare madhuda natana kogi digital divide haidra internet sijinaba karigumba mena khangning matamda hek yengningba matamda internet phanga phaga yeng khot tawgada budu adugumba su khenaba laire mase within the country India manung da haraga su Delhi da phangba internet facility or facility do khoi swai phangi khena ne khoi Manipur manung da su Imphal la leba zaga mu kitang chatharaga ga serong da phangbani khangde ching da phangbu khena ga smai tawna khena ba se mapang khode makta le aduna masigi khena ba mayam asi leiba maram asina health inequity je thola ibani health ki matang da laagana aduna masigi thola be inequity je masi thohan dana ba kamaina solve to gadage haiba taragadi goina universal health coverage haibadi ngasa ina haiba definition do samana in a way akogi healthcare si masi comprehensive and holistic healthcare hairsi doctor chala yengbudu atanati akoina comprehensive holistic haiba taragadi ai karigumba cancer makta haro ai cancer se kamai tong ngon da thol oi for example ai ngon da kamai tong na heart attack taw oi haibase masigi khangba adugi tawnana ba magi tawhum thokpa mayam ado midun tawjagadami adu tawhonba ngamgadaba tawhonba ngamnana ba madugi facilities mayam dune state lady ato pa sector mayam de moine pibi gadabni haiba mayam asi matam sana loina pi bang aduga mana leriba jaga do da loina ma phangan bang ngamagadi mi khuding manaragadi health equity laitre aduga phangan bang ngamiba potu pune koina universal health coverage harise hadi masigi health in loina cover tawgadabni wherever they are moina leriba jaga do da karai da bun ching da oro tam da bo oro natragana lai ai bo oro hai ta bo oro ina ko bo oro ama bo oro magi darkar lebe health care do madudi PB ba haibani adubu cover to budubuni masibuni okani universal health coverage hairiji masigi thim masisu ngasagi hairiba aham da pangiba sustainable development goal hairiba kogi 5 P's haibidu planet focus tawba people the focus tawba adagi prosperity the focus tawba peace and partnership the focus tawba pichipe je chamana mi makha mi khodi loina sakhat minna ba haibagi pandam je masigi makha da la ini 2018 da 19 da WHO na high about the universal health coverage high base masida theme morga already observed to run lakrabani madudagi ni 2018 dagi ni hoji pichipe mafam ayambada chakot mafam da already masigi scheme je dum laire du chakot ba hagat ara developing countries da whatly India su matam du lairam de aduna 2018 dagi ni hoji Ayushman Bharat ka Pradhan Mantri ki laiba koi Manipur na hoji CMHT ga Chief Minister ki hapchen temba gan la iba pot sisu hoji universal health coverage ki part amani tawudu masi tawu matam da koi kona mu khana rasi aduna ta ta ki matang da lakani na universal health coverage hari samna haragadi mi pum khudima mana darkar leba health care mana darkar leba counseling mana darkar leba advice health ka mari leina ba aduga matik chana khogi hakchang phana leibang ngamna ba magi pot phangbam thupa pot mayam do madu pibado ina khunda ba chingda la chamana pibadu ni samna khoi universal health coverage service yam ngai je doctor dei makha dana data gi matang da su lakhi ge matang size da break khang lawjaki ge matang size da break am lawjage break tagi yam na thuna hanjarake impact health meeting ta duna lebiu
Mayam bo mukana taram nokseri ngasi healing ta khana jarami ba topic asi World Health Day ga mari leinana building a fairer healthier world for everyone hai ba hiramasi gi matang dani Dr. Tagi makata na khangjani huji ahan ba mamang da sarna supan bi khiba health data gi matang da health data sina matau karam maina tawbano du su khamjao data si akona health om the khomjam ba health data haire masi kargi important oino haragadi ai khudum oina ani katang haijage badugi dudagi dum ai khabada masi dum bhat tarani ne khanjai han bada khogi data se asuki mati important maram di number 1 policy and plan to gumatam da hariba data se da kale data se phangdaga de koi phajana tawunga moi aduga tawraiba poto madusu phajana khogi successful oi maram di akoina phangiba plan tawgido aramba data da adugumda tawkhragadi tholaiba potusu tawrakadabe potusu aramba mo rakadodi samna hojiki CMST or akogi Ayushman Bharat sida hairasi maruina hairiba scheme sida universal health coverage pina banga hona ba matam sida ngasagi magi paisa nungsa paiba khopa matomda yengjaba ngamadudi amarom khitang neglect tawre habitare aduna tabanga sagi khoi marginalized population lejada mayam asida khar focus tawbani aduna data si kamane important ore no haida hairiba mi se khoigi state sida for example god kaya muk lei around 15% gum na hari Manipur ge roughly ka hairiba pot asi karai de kamane khomino masi 15% da khoina hotlaga implement tawrasi adubo hayeng khoina phil chalu matam da di masdagi yamne hena leirammo thungnararoi paisa su konararoi aduna mi se saura ani adagi program su yamna successful oigadabdo oira aroi adna health data have see hojike haibo som data mayam sini masi yamna magi criteria dai kon haijarage sini example amani so mai tawna lairiba ko health programs kudimak se hospital makta ju hairo amal link pa matam da population aina kete tawri sa kayano masida yam serious ba na ba kaya mu lakani ai hospital base kaya mu thangani covid da dak tawkhibadu masigi post yamna accurate obam sangi natragadi akoina tawri report ase yara oi aduna masigi data ge importance ni in terms of the implementation of program or the service delivery da samna covid vaccine ge mo hairasi covid vaccine se data da kale hoji covid vaccine je kogi hesitancy koi mayam se yamna kamnadre pithribi gi mafam mayam da su masigi problem se leita banati india da nati manipur da nati pithribi gi mafam khudi malta hoji gi vaccine hesitancy abdi kapning da mi se asu kemati yami one of the reasons is health data data ka kamai mari lene have the vaccine puthorok pase masi data da kale kari data no masi kayam na safe oi akhoi da kapa matam da kayam na efficacious oi kayam kana gadori bano haibna sing bagi data mayam je masi asuke mate important no eba ado important no eba se karai da mu or ke have masi karai da gi phanga even no have ni credible oi bra masi thajaningai oi bra haibna sing question mayam le quality le bra Madugi Tazabadu Walapadagini, Mayamzina vaccine cup, the hesitancy like one of the biggest reason, quite a job Marueva, Maramamadi, Hyber data Mayamze Masi, Pazana, Tolok the Badagini, Kogi, Mi Karanabudi, Panghai, the Hybatare, Dubu, Praza Singana, Kanaguma, XYZ, I mean, Heta Tabamatamda, the social media, the so atop the Masi, the question to Mayamasu later, Maduna credibility Walapadagini. Karigumba sumba porama samana tholopo matamda data is tholopo matamda people na hanga questions are hanging bahang direction aina madu marik chumna khomja laga phajaba yamna quality leiba credible loiba integrity yawbodu data ne haiba taragadi ai kiningai kisuliti ai dum haigani sini sumana pangapani sini aduga madu da thajada ba haibaduna mu praja gi matung ile adubu tawbudu boina leiriba data sidi ai Fazab Monga, Fazana Masi, Komzelaga, analyze the Uttab Diade. Madu Uttabadagini Amaronda, which is how to tolerate the problem. Say, I did mean Quaking of horrible Baganosi. I do not health data say, Hariba Maram Singh Sidagi, health data Haragan Asagi program, you want another Masig Maram Singh Sidagini, an important or they say. Aduga. That as again Asagi quality in a Hazaki to curly, quality lehan, Habataragadi, number 1 Magi, Home Posiam accurate or betai. Madu Homi Posijokona Yam scientific or about the method seasonal combatai.
consistent over time when the commas ngasina ma hai hang na ma hai na ta bada du consistent ma oi ba ma sangi madu da na tranga sai poi ba thulai ba post ma se ko gi timely oi ba sangi matang chan chan na hai ba hai di masagi for example me accident thok da me aswai da me kun kun ra su ena khalaji masigi masing je koina matang chan hai hau dra ga di hospital da phone to samai accident ma thoe ai je example am ne ko first ki matang da gi samai to accident ma thoe mi ji kun kun tham uni angang na sukni nu pa na sukni nu pina asuk na ka hena su equal have ji mi gi asung gi lebak te di tong nei manam de kai no number ma am do khanga ga moina ma se prepare to de ne receive to de ne na asung ji la ga ko shai te bu di leite ko ko shai ne ambulance har ga gari oin khang nei mi asung gi ne ambulance har ga na mi oin train do mi do oin khang nei gari gi wa ta na kena ba khar bu di le ada haiba pot data do ngasagi wrongly informed to ga di mana plan to do ngasagi mi kuntra haiba do tara gi taro nupa su angang asu ai do angang ga han gi khusu khulai khena bani ma gi preparation do faulty ora ni preparation do faulty ora ga de ka do ni ana absin ngasai lakpu matam da di ma gi pibam do ba do khut ta pi ga da ba care ma do pi bangam da na ana bu gi khoi gi phaga do do da thengthan bani khang de sometimes khudong thingai oi ba do ma thok pa ya so my tona health data I have to say asuke mate important noi aduna high bang sai quality me amado consistent oi ga ba timeliness oi ga ba accurate oi ga ba mayam si dakar oi phajana khonjin ba ma sangi aduna masi india gi oina su health data si khom da bidina te khomi okay even hoji ke covid ke pandemic horopa kan da su yam da china na losan de india da su masing losan den tong na ri se masi every hoji ke health data se important mari le na re ni phajana khomak ta ba adugi number ma'am da yaw da bani na akoi gi po se ekta plan to ba na ta ga na tro da soina ro pa ma'am yaw ado india gi da di koi census size da khom jam ma khalam ni smai to da national family health survey na lady district level da household survey ga na lady health ki mari le na ko smai to da india gi su adum periodically to ba sources mayam lei madu da kayam phajina to wi khole have du na atopa kanom da sang adu credible ba quality le ba di tare adu na ta ba da atopa ad hoc surveys hai na koi study macha to for example koi gi department su na ham koi gi data sa IDSP na ma lei so ba koi gi pandemic kum ba se tholak ka dore ga ma se koi warning sign na ma se khang na ba surveillance system am lei data collect of system am lei madu IDSP kawi masigumba kano se manipur da koi ne kano to kayam phajina to ri no na yem ma tam da ifa phajina to rom de ko sumai to da koi ad hoc survey na to ra ga koi data ma se jung collect to bu ya aduna haiba mayam sigi khaluraga di health data have se asuki mate important noi koi gi lebak tu gi plan and policy formulate to matam da madu chumdraga di haiba plan policy program or whatever it is going to fail health data se yawdraga di to wa da policy program do loina soira ka du ado doctor makhata na khangjan ni na hojiki illness wellness concept se sigi matang da su khara khangja ho masigi ji hojiki hariba healthier world as a mari lena ra masida ina concept ina khara ngangjening si karigino haibada illness wellness concept si akhoi gi hoji lai ri bijai nga sa haje gi do karigo ba laina layong je hek tholok tri bauba laina layong je hek tholok tri bauba kano tok da ba koi gi hospital da chat ba haiba tare ko ana hospital da satra banina ngasai gi na do khangjal lal lei doini madu gomba concept ama lei adana akhoi gi illness wellness concept I have say hoji koi gi mayam na su tv screen da have ubiramani mayam na ubiri bu gi left side da ladies na koi gi illness concept ni doctor sing gi role je kari no have da sa gi ana ba natraga kana gum mi amna layong je ulak tri bau ba doctor sing si su kaya thawai yauk de have tare mioi ba individual oina ngasai ana ba hairo natraga mi si thawai yauk de moina tawri je ngasai ana ba gi layong je thola ka da ni doctor sat ani doctor salaga doctor sine treat tawrani treat tawbasida mathang chakhraga magi outcome se kari oiba ya ge have the treatment do phajagna successful oragana ma recover tawrani aduga yamna successful order recover tawraga laina kharadi even treatment pire bauda dum koigi disability thoaga dum punji chupam lenba soina raga lenba ko aduga yamna extreme oiba case na sibani ada doctor gi role je khoi gi praja gi concepts de je hoje le je kaino anara ga hospital chapa doctor na treatment oba sigi concepts de le ada nga sa gi ana abdun recover tawra ga nga sa gi sign symptom la ho yaw da balo khurok ta ba kaino tawra ga di ana ba je phare harana doctor zu makut hamani nga sa gi ana ba mi zu makut hamani
ꯐꯔꯦꯅ ꯂꯩꯔꯅꯤ ꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯜꯅꯦꯁꯀꯤ ꯀꯣꯟꯁꯦꯞꯅꯤ ꯋꯦꯜꯅꯦꯁ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯀ꯭ꯔꯤꯟꯁꯤ ꯂꯩꯕ ꯔꯥꯏꯠ ꯍꯦꯟ ꯁꯥꯏꯗꯇ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒꯅ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯦꯛꯁꯇ꯭ꯔꯤꯝ ꯑꯦꯟꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯋꯦꯜꯅꯦꯁ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏ ꯋꯦꯜꯅꯦꯁ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯀꯧꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯦ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯇꯤꯛ ꯇꯤꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯩꯕ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯂꯥꯏꯅꯥ ꯄꯛꯄ ꯄꯛꯇꯕꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯇꯤꯛ ꯇꯤꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯀꯔꯤꯗ ꯈꯦꯠꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯨ ꯑꯩꯁꯤꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯅ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯣ ꯆꯥꯎꯈꯠꯀꯅꯤ ꯑꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯗꯛꯇꯤꯕꯤꯇꯤꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯩ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯁꯥ ꯐꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯒ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯔꯥꯏꯠ ꯁꯥꯏꯗꯇ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗꯗꯤ ꯗꯥꯛꯇꯔꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯔꯣꯜꯁꯦ ꯏꯔꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯗꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯐꯅ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯗꯤ ഹിꯗꯥꯛ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯇꯦ ꯗꯥꯛꯇꯔꯅ ഹിꯗꯥꯛ ꯊꯥꯒꯗꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯁꯦ ꯈꯔ ꯏꯝꯄꯣꯔꯇꯦꯟ ꯑꯣꯏꯕ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅ꯭ꯌꯨꯇ꯭ꯔꯤꯁꯟ ꯀꯣ ꯅ꯭ꯌꯨꯇ꯭ꯔꯤꯁꯟ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯝꯄꯣꯔꯇꯦꯟ ꯑꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯆꯨꯔꯨꯞ ꯕꯤꯔꯤ ꯄꯪꯊꯛꯇ ꯊꯛꯑꯒ ꯑꯩ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯐꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯗꯥꯛꯇꯔ ꯂꯈꯥꯃ ꯗꯥꯛꯇꯔ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯕ ꯗꯥꯛꯇꯔ ꯂꯥꯛꯁꯅꯨ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯌꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯛꯆꯜꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯀꯔꯤꯝ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯤꯔꯣꯁꯤ ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯁꯤꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯔꯣꯜꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯄꯣꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅ꯭ꯌꯨꯇ꯭ꯔꯤꯁꯟ ꯌꯥꯝ ꯏꯝꯄꯣꯔꯇꯦꯟ ꯑꯣꯏ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄꯁꯦ ꯃꯔꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥ ꯊꯛꯄ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯦꯀꯦꯖ ꯐꯨꯗ ꯐꯣꯔ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯄꯜ ꯀꯣ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯀꯜꯆꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯥꯡꯃꯩꯕꯟꯂꯣꯝꯒꯤ ꯁꯥꯏꯗꯇ ꯆꯠꯂꯒꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯎꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯤ KFC ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯂꯩꯕ ꯀꯜꯆꯔꯁꯦ ꯁꯨꯝꯕ ꯀꯜꯆꯔꯁꯦ ꯑꯣꯜꯔꯦꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯗꯤ ꯌꯔꯁꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯒꯤꯅꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯔꯠ ꯗꯤꯖꯤꯖ ꯅꯥꯗꯅ ꯀꯦꯟꯁꯔ ꯅꯥꯗꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯈꯔ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯟ ꯑꯦ ꯋꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯍꯟꯊꯔꯦꯅ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯔꯣꯝꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯄꯤꯛꯑꯞ ꯇꯧꯔꯛꯏꯕꯅꯤꯀꯣ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯦꯕꯤꯠ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄꯒꯤ ꯍꯦꯕꯤꯠꯁꯤꯃ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯦꯜꯗꯤ ꯐꯨꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯦꯂꯦꯟꯁ ꯗꯥꯏꯠ ꯆꯥꯕ ꯑꯃ ꯆꯪꯉꯤ ꯆꯨꯔꯨꯞ ꯕꯤꯔꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯁꯦ ꯑꯆꯧꯕ ꯀꯣꯖ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯆꯨꯔꯨꯞ ꯕꯤꯔꯤ ꯊꯛꯇꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩ harmful use of alcohol ꯀꯧꯋꯦꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨ ꯊꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯁꯣꯛꯅꯅꯕ ꯊꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯀꯣ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯌꯨ ꯊꯛꯄꯁꯦ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯖꯨꯋꯦꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤ harmful use of alcohol ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯤꯖꯤꯀꯦꯜ inactivity ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯐꯤꯖꯤꯀꯦꯜ ꯂꯦꯡꯕ ꯈꯣꯠꯄꯁꯦ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯏꯝꯄꯣꯔꯇꯦꯟ ꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯐꯨꯠꯕꯣꯜꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯅꯣꯕꯥꯞ ꯀꯧꯔꯒ ꯁꯥꯟꯅꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯐꯨꯠꯕꯣꯜꯁꯤꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯒꯦꯝꯗ ꯇꯧꯔꯛꯑꯕꯅꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅ ꯐꯤꯖꯤꯀꯦꯜ inactivityꯒꯤ ꯆꯥꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯡꯕꯁꯤꯅ ꯗꯥꯏꯕꯦꯇꯤꯁ ꯍꯥꯏꯄꯔꯇꯦꯟꯁꯟ ꯍꯥꯔꯠ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯀꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯣꯏꯕ ꯂꯥꯏꯅꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯩ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯝꯄꯣꯔꯇꯦꯟ ꯑꯣꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯦꯟꯇꯦꯜ ꯍꯦꯜꯊꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯃꯁꯤ ꯏꯝꯄꯣꯔꯇꯦꯟ ꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯨꯝꯕ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯁꯨ ꯏꯝꯄꯣꯔꯇꯦꯟ ꯑꯣꯏꯗꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯝꯄꯣꯔꯇꯦꯟ ꯑꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯎꯁꯤꯡ ꯄ꯭ꯂꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯟꯚꯥꯏꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯁꯤꯃꯁꯨ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯗꯥꯛꯇꯔꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯏꯁꯥꯅ ꯇꯧꯖꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯦꯅ ꯈꯜꯂꯁꯤ ꯐꯣꯔ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯄꯜ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯦ ꯐꯅꯤꯡꯉꯦ ꯑꯩ ꯑꯦꯛꯁꯔꯁꯥꯏꯁ ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯦ ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯔꯁꯤ ꯑꯩ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯊꯧꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯊꯧꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯊꯧꯔꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯀ꯭ꯋꯦꯁꯟ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯔꯒꯗꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯇꯛꯇꯅ ꯁꯤꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯁꯤ ꯏꯅꯦꯕ꯭ꯂꯤꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯦꯛꯇꯔ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯃꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯦꯟꯁꯨꯔ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯐꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯂꯦꯟ ꯑꯃ ꯊꯝꯕꯤꯕ ꯐꯣꯔ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯄꯜ ꯀꯣ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯇꯧꯕꯁꯤꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯆꯪꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯐꯨꯗꯁꯦ ꯆꯦꯛ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯟꯁꯄꯦꯛꯇꯔ ꯂꯩꯔꯤ ꯄꯤꯛꯑꯞ ꯇꯧꯗꯅ ꯁꯦ ꯄꯦꯔꯤꯌꯣꯗꯤꯀꯦꯜꯂꯤ ꯆꯦꯛ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯐꯩ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯋꯥꯔꯅꯤꯡ ꯄꯤꯗꯅ ꯑꯗꯒꯤ ꯄꯦꯀꯦꯖ ꯐꯨꯗ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕ ꯈꯣꯠꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯁꯨ ꯔꯦꯒꯨꯂꯦꯠ ꯇꯧꯗꯅ ꯐꯣꯔ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯄꯜ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯨꯔꯨꯞ ꯕꯤꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯁꯤꯡꯒꯤ 100 ꯃꯤꯇꯔꯁ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯣꯟꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯔꯦꯒꯨꯂꯦꯁꯟꯁ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯄꯦꯀꯦꯖ ꯐꯨꯗꯁꯤꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯦꯖꯨꯀꯦꯁꯟ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯠ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯍꯩꯕꯁꯤꯒ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯩ ꯖꯁ ꯇꯨ ꯁꯥꯏꯠ ꯑꯦꯟ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯄꯜ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯕꯖꯥꯔꯗ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕ ꯄꯦꯀꯦꯖ ꯐꯨꯗꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯪꯆꯥꯗ ꯆꯥꯏ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯆꯥꯏꯁꯦ ꯉꯁꯤꯐꯥꯎꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯁ꯭ꯇꯗꯤ ꯑꯃ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯐꯥꯎꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯤ ꯀꯌꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯄꯦꯀꯦꯠꯇꯨꯗ ꯏꯕ ꯀꯔꯤ ꯌꯥꯎꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯄꯥꯔꯒꯦ ꯐꯦꯠ ꯀꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯁꯣꯛꯀꯗꯕ ꯇ꯭ꯔꯥꯟꯁꯐꯦꯠ ꯀꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯏ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯤꯟ ꯀꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯏ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯌꯥꯎꯏ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯄꯥꯔꯝꯃꯣꯏꯕ ꯃꯁꯤ ꯄꯥꯍꯟꯕ ꯑꯃ ꯆꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯟꯗꯤꯁꯟꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯕ ꯐꯠꯇꯦꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯐꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯗꯣ ꯑꯦꯖꯨꯀꯦꯠ ꯇꯧꯕ ꯑꯃ ꯆꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯅ education department daka lei health department daka lei accident thoktan mi mayam asi maduna road transport ki road ki phibam
adugi matakta law and kogi law and order gi enforcement da kale helmet utaba seat belt fadaba gari thorong da phone wari chanaba for example adagi ngasai law enforcement da legislation mayam do aduga enforce to police kanguna to butare so mai to dana koi gi agriculture lakani ngasai gi chana thakna ba fund ba ji moi gi kano food security the balance ai moi puthokadabni na aduna healthier food masi kamaina to khopa have sing be masi ge jemu department mayam jemu la ni mo aduna department mayam si kana gi makha da lei government gi makha da lei government masi khanbiraga kogi masidi individual den natreko population level da Manipur se koi loima aksang phan ge habitar gadi ngasai physical inactivity exercise mi pung gade mi tong habitar madi facility pi batar hojiti laikai khuding chapada thane leram ba kanu jo amta leitre sanabam su leitre karai da no exercise to du no hai bagi question lai mu munung da su ngahak taruga cycle am leisha laga ta da phi yana da leibna di oibi aro da masagi facility ji khambam thui aduna masigi town planning urbanization ki planning to khotpa yam important oire sina government man sine ensure to bigadabani haiba mayam asi tawdragadi ngasagi healthier world haiba city oibi yaroi ana khogi city planning da su khogi healthier city na khoi WHO na su theme am targa khoi observe to grabani haduna mi amabu natraga laiba amagi mi or state amagi mi khudim healthier oiba haiba city masigi doctor da khoi pangtai tai na ba yaroi masigi matang chi da di doctor gi role se pick yamna pick sangre masigi role se khwai de gi important role se kana na play to gada ge habda masa masana aduna kana gumna engon da hangpe khwai de pab doctor su kana no khoi sim ti ni khwai de pab doctor se isa da ge na pab doctor le pja nati aina bu pharoi haira gadi phaninga upai sunle leitre aduna number 1 isa number 2 da ngasai ge ina hagi ba ngasai ge leiba department me amase masi punna khutsaminaraga masi health ki danate haiba payam se punna khutsaminaraga di sakhotpa haibadu oirakani atopa adugi area yam laigra aduna atopa da chalaji just example hon haida khoi telephone wire chingmo ta amuk tok thokani toti pai kai amuk tawni hadi thabuk suring e pose punna khanminaraga punna changchanminada haibadu ai gi thabuk loraga lore habis na tabad mine coordination partnership am sangi aduga akhomdana khoi gi government na haiba mayam asi kitang ensure tong na ba hojik masi sahi amani da tar mari manga de to oge da poti na te adubu akoi hojide on khanba mam to e khalaga down the line sahi tara da ne kun da ni khangdi koi isa isu tholo ka future generation gi khalaga koi kitang sacrifice taroga healthy world mas natraga healthy state am form to ge haiba taraga di masigum ba wakhalon asi yauraga koi thap to ba masangi natraga di akoi hojil lainari ba isa pangkan da kalaga paisa khara pairaga gari so khara thauraga pangnung nuara panglai lebasinadi tung koina kogi healthy oiba society mo oiba habiti sungoi oingai di leitre yam ngai doctor haksang phana legi habide khoina chaba thakpa isa na loi yengsen jagadam habine do matam solution jare aroi the message ang khota bibira message se ani picture ge yam da khoina world health day gi kano to jai ngasi ba urok pa hoi tv dai kai yengje de adu still then sumaina ga tv the world health day gi kano ngang khopa se ai de khang de ngasi na ahan bra I khali number 1 aduna sigum city I every kogi 7 April city fictional lairabani na team du lakani maduda kogi clinical mayam lakani masigum basiju khara dum promote over sangi masi throughout the year observe to godani only not a single day adum laire adu ani subudana sagai na haijake buduni kogi hakchang phana leige haibataraga di hakchang phana haibase tungda kogi laina hauji lairiba laina se mi gi mapunchi je koi chang base hen kalabani na cancer hypertension diabetes kogi heart ki laina heart attack hinda mayam se common prithvi da je khwai de ge hena siri base heart laina na ni heart laina se kari ga mari lainai churu ka mari lainai alcohol ka mari lainai koi phamjal laga hakchang activity to do mari lainai smai to nang asai gi high behavior mayam se mipum khude mangna masi change to bama sangi masi change to dragadi isa da natana hayeng kogi whole society ase afaba society ma oroi healthy roiba society ma oroi healthy society ma oidragadi sakhot pa society habadu oibi yaroi aduna koi punmak namasi gyan taminaraga sagi healthy roiba society ma oinana ba sakhot na ba honnaminabasi koi masi khanpham thu I have say
ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯗꯣꯛꯇꯔꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯀꯥꯏꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯒ ꯋꯥꯔꯜ ꯍꯦꯜꯊ ꯗꯦꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔ ꯊꯝꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯗꯣꯛꯇꯔꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ Thank you. ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯏꯝꯄꯦꯛ ꯍꯦꯜꯊ ꯂꯤꯡꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯆꯌꯣꯜꯗ ꯑꯅꯧꯕ ꯇꯣꯄꯤꯛ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ